Kulencwadi isahluko esikhulu samashumi anesixhenxe kulaa vesi yamashumi anesithandathu. Kaloku malunga nelixa lesithoba wathanduluka ngelizwi elikhulu wathi, Thixo wam, undishiya nganini? Inkosi mayisikelele ukufundwa kwelizwi layo ngokunaphakade. Amen. Amen. Mandibulise wonke ke umuntu lapha endlini ngelihle igama likaYesu Kristu lithi molweni emveni kwemini. Okokuqala masivumelane bashumayeli bam, uYesu wayengumntu ebantwini. Ulumente kaThixo eseselizweni. Okwesibili, uthi umxholo wale ndawo ukubandezeleka komKristu. Inkosi. Ulumente kaThixo yethi ungabandezeleki, uThixo akuzomazi. Apho uYesu ke ubethelelwe ngentsimbi yesithoba, ngentsimbi ye-12 kwamnyama apha emnqamlezweni. Ulumente kaThixo eseselizweni. Le nto ayiphelanga ukwenzeka kube mnyama ngentsimbi ye-12, kodwa apha emnqamlezweni kwamnyama. Ulumente kaThixo eseselizweni. Zathi inkukhu zakhwela emthini ngenxa yobumnyama apha emnqamlezweni. Ngentsimbi yesithathu wathanduluka uYesu wathi, eli lamasabakathane, Thixo wam, undishiya nganini? Ulumente kaThixo eseselizweni. uYesu ebeqhele ukumhlonipha uThixo. uYesu ebeqhele ukuthi bawo ngenxa yentungu eyayimgubungele yabangela okokubana uThixo ambize ngegama. Ulumente kaThixo eselizweni. Yile nto uYesu esithi, Thixo wam, undishiya nganini? Ulumente evuma uthandaza. uYesu apha ngenxa yezono zethu egubukele zizono zethu yabangela uYesu uThixo amnikele umva. Wathi uThixo akajongani ngesono, wathi uThixo asibone isono. uThixo uyamkapho wenku Yesu uThixo kuYesu. Ulumente kaThixo. Ilathi uYesu apha esithi, Thixo wam, undishiya nganini? Ngoba uyavoba iconnection kunye noThixo ayisekho amandla ethile. uYesu apha wathi, Thixo wam, undishiya nganini? Ulumente kaThixo eselizweni. Kanti khona lapha uyakungqilela uba undokotha bayikamva nethi phala limoshe. Ulumente kaThixo. Kodwa into eyenziwa liphara licingoba utata wayo uphila. Xa ingena pha eyathini lifike nemophu. Ulumente kaThixo. Xa ifika pha uvele nto isithi, tata, athi utata awujonga abone ngoku isigqibo sigqityiwe, anikele umva. uYesu apha wenze loo nto kuYesu. uThixo apha wenze loo nto kuYesu. Yabangela uba uThixo amshiye
zethu ndifuna xa sinkapha sazoba wathi uThixo amke uba sisulu sikaSathane funeka singahamki ebuthikweni ukuze kwafika ubumnyama sifumela ngoba ethi phakathi kwabumnyama bethu wamisa inkanyiso ngamandla kaThixo obabelapho uPostile Paulos ebesayingqina le nto athi uPostile Paulos ndayibongoza kathathu inkosi ndathi kuyo ubaba lolwakho lutabele uKristu Nkosi yethu amen.
𝒔𝒂𝒃𝒉𝒂𝒌𝒕𝒂𝒏𝒊